Baca Alkitab deng bahasa Manado. Yohanes 3. Yesus se tau pa Nikodemus tentang bagimana orang bole mo lahir ulang. Ada tu satu orang de pe nama Nikodemus. Dia itu pemimpin agama Yahudi dari golongan Farisi, tu golongan yang pegang kras tu atoran agama Yahudi. Satu malam, dia datang pa Yesus kong babilang, "Guru, torang tau kalu Guru ini Tuhan Allah da utus. Torang tau itu lantaran orang bole mo beking tu mujisat-mujisat sama deng tu Guru da beking, kalu Tuhan Allah ada sama-sama deng Dia." Yesus bilang pa dia, "Kita bilang pa Bapa, cuma orang yang da lahir ulang tu bole jadi orang dari Tuhan Allah yang berkuasa sebagai Raja." Nikodemus bilang pa Dia, "Masa komang orang so tua kong bole mo lahir ulang? Nyanda mungkin dia bole mo maso ulang pa de pe mama pe puru kong se lahir ulang." Yesus manyao pa dia, "Kita bilang pa Bapa, orang musti lahir ulang dari aer deng dari Tuhan Allah pe Roh, baru dia mo jadi orang dari Tuhan Allah yang berkuasa sebagai Raja. Soalnya torang lahir di dunia ini lantaran torang pe orang tua, mar torang pe roh lahir dari Tuhan Allah pe Roh. Bapa jang heran kalu Kita bilang pa Bapa, Bapa musti lahir ulang, kalu Bapa mo jadi orang dari Tuhan Allah yang berkuasa sebagai Raja. Torang ambe conto dari angin. Tu angin batiop ka mana jo dia suka, kong torang bole dengar de pe bunyi. Cuma torang nintau dari mana tu angin datang deng ka mana dia mo pigi. Itu bole mo se sama deng Tuhan Allah pe Roh yang bakarja pa orang sampe tu orang lahir ulang. Torang nintau bagimana tu Roh itu bakarja sampe jadi bagitu." Kong Nikodemus bilang pa Yesus, "Bagimana le tu Guru da bilang itu mo jadi?" Yesus manyao pa dia, "Bapa itu torang orang Israel pe guru yang terhormat. Masa komang Bapa nyanda mangarti tu hal-hal itu? Kita bilang pa Bapa, kita deng orang-orang yang percaya pa kita, torang kase tau tentang apa yang torang da lia deng yang torang tau butul, mar ngoni nyanda trima tu torang da se tau itu. Kita da kase tau tentang apa tu da jadi di dunia, mar ngoni nimau percaya pa kita. No, lebe soe lei kalu kita kase tau pa ngoni tentang apa tu da jadi di sorga. Paling ngoni lebe nimau mo percaya. Nyanda ada satu orang yang so perna nae ka sorga, kecuali tu Anak Manusia yang so turung dari sorga kong se tau pa ngoni tentang apa tu da jadi di sorga. Dulu di padang gurun, Nabi Musa beking ular dari tembaga, kong kase nae tu ular itu di kayu, supaya sapa jo yang ular da gigi kong balia pa tu ular tembaga tu dia, dia bole tetap hidop. Bagitu lei deng itu Anak Manusia mo dapa angka deng cara paku di kayu salib, supaya sapa jo yang percaya pa Dia bole mo dapa hidop kakal. Soalnya Tuhan Allah sayang skali ni dunia sampe Dia srahkan tu De pe Anak satu-satunya, supaya tiap orang yang percaya pa Dia nyanda mo binasa, mar mo dapa hidop kakal. Soalnya Tuhan Allah da utus Dia pe Anak datang ka dunia ini, bukan for mo bahakimi, mar Dia pe Anak itu mo kase slamat orang-orang di dunia ini dari hukuman dosa. Sapa jo yang percaya pa Dia, tu orang itu nyanda mo dapa hukum. Mar sapa jo yang nyanda percaya, Tuhan Allah so sadia de pe hukuman, lantaran dia nyanda percaya pa tu Anak Allah satu-satunya. Tuhan Allah so sadia tu hukuman itu lantaran bagini: Dia datang ka dunia ini beking trang tu manusia pe hati, mar manusia lebe suka tu glap daripada trang lantaran manusia pe kalakuan jaha. Soalnya, sapa jo yang suka ja beking tu jaha, dia binci tu trang, kong nimau datang di trang itu, supaya de pe kalakuan-kalakuan yang jaha itu nya dapa lia. Mar sapa jo yang da beking tu ajaran yang butul, dia datang pa tu trang itu, supaya dapa lia katu de pe kalakuan iko Tuhan Allah pe mau. Yesus deng Yohanes Pembaptis. Abis itu, Yesus pigi deng Dia pe murit-murit ka daera Yudea. Kong Dia tinggal sama-sama deng dorang di sana kong babaptis orang. Waktu itu, Yohanes lei da babaptis orang di kampong Ainon, dekat Salim, lantaran di situ banya aer. Banya orang ja datang trus ka situ, kong dapa baptis. Waktu itu Yohanes blum dapa se maso ka bui. Satu kali, beberapa dari Yohanes pe murit deng tu satu orang Yahudi da baku ambe tentang beking bersih diri iko dong pe aturan agama Yahudi. Trus Yohanes pe murit-murit datang pa Yohanes kong babilang tentang Yesus, "Guru, tu orang yang Guru da kase tau pa torang, tu da sama-sama deng Guru di sabla kuala Yordan, dia lei babaptis ka orang, kong samua orang tare so datang pa dia." Yohanes manyao pa torang, "Manusia nimbole mo beking apa-apa, kacuali kalu Tuhan kase akang isin pa dia for beking itu. Ngoni sandiri so dengar apa tu kita da kase tau dulu. Kita bilang, kita ini bukang Kristus tu Raja yang mo se slamat pa manusia, mar kita datang lebe dulu dari Dia for se siap jalang supaya orang mo trima pa Dia. Dia itu sama deng pengantin laki-laki. Kita ini Dia pe tamang. Tu pengantin laki-laki itu yang penting, lantaran dia punya tu pengantin parampuang. Mar tu pengantin laki-laki pe tamang nyanda penting. Dia cuma badiri jadi pendamping, kong badengar pa tu pengantin laki-laki. Dia senang skali badengar tu pengantin laki-laki pe suara. Bagitu lei deng kita. Kita senang skali da dengar lebe banya orang tu da iko pa Dia. Dia musti jadi lebe penting dari kita, kong kita musti lebe hari jadi nyanda penting." Orang tu da datang dari sorga. Yesus itu datang dari sorga, so Dia lebe basar dari samua orang di dunia ini. Manusia itu dari dunia ini, Dia itu cuma mo babicara tentang dunia. Mar Yesus, Dia datang dari sorga, Dia itu lebe dari semua. Dia kase tau tentang apa tu Dia da lia deng tu Dia da dengar, mar nyanda ada satu orang yang percaya deng apa tu Dia da kase tau itu. Mar sapa yang percaya deng tu Dia da kase ajar itu, tu orang itu mangaku kalu Tuhan Allah da bilang itu lei butul. Soalnya, Dia yang Tuhan Allah da utus. Dia itu yang da kase tau pa Tuhan Allah pe firman. Lantaran tu Tuhan Allah pe Roh da kase kuasa pa Dia talebe-lebe. Bapa sayang pa Dia pe Anak, kong Dia kase kuasa pa Dia pe Anak for kuasai samua. Sapa jo yang percaya pa tu Anak, dia dapa tu hidop kekal. Kong sapa yang nyanda iko tu Anak pe mau, dia nyanda mo dapa hidop kekal. Mar Tuhan Allah pe hukuman ada pa dia slama-lamanya. Sampe bagitu jo tu pembacaan Yohanes 3 ne. Sampe baku dapa di video-video yang lain. Kalu ngoni suka ini video, jang lupa kase akang like deng subscribe. Kalu boleh, share le no. Makase. Tuhan Yesus berkati ne. Bye.